Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hasbi onora uggwá bái Ukim, añárar ITV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 17 tarík, 3 mac, 2025. Arkanor bútore Mog bagi ARSA r dormiyanor modde beca beci Mondur kule beca beci lorai óiye de inor babote ar kessú Bangladecor hókumotor torfóttu Rohingyar babote ar engilla oinno oinno decor modde engilla Amerikar modde do ar engilla zin niki Afganistanor modde beca beci ar engilla Prime Minister loiyóre ar engilla Doctor Yunus ziba asé ibar dormiyanor modde itara Rohingyar babote mocara hát goijje de inor babote ar engilla bidecor babote onorare zeddúr fari eddúr onorare hoiyum buli aca gorir. Arkanor bútore Mog bagi loiyóre ar engilla Mog bagi Rohingyare zulum goriyóre ar beca beci mara dara gore Rohingyare kom engilla kom forok goriyóre engilla Rohingyare naforot goriyóre beca beci Rohingyar halotore beca beci engilla nazur gori feledde, Rohingyar dore engilla komzur banai feledde ar engilla Rohingyare gossara banai feledde ar itarare beca beci zai zulum goredde inor babote Rohingyare beca beci Mog bagir torfóttun beca beci kucíc goredde yíano Arkanor bútottu kessú maincé añárar ITV News or modde ferecani zahér goijje de yó asé. Kiyólla hoilé Rohingya hóde inore itara Arkanor bútottun engilla beca beci itarare wafes engilla gossara banaibálla buli, decsára banaibálla buli Mog bagir torfóttun engilla Indiyar ziba niki montiri asé, iba loiyóre itara duní decor dormiyanor modde engilla Mog loi taalukot asé de yíanolla buliyóre Indiyar bol loiyóre Arkanor bútore Mog bagi ókkol ine beca beci engilla Rohingyare zan furai feledde yíano zana giyé. Ar itarar torfóttun yíano beca beci Arkanor bútore Rohingya táke de óile itara Mog ine beca beci itara engilla kessú itara zeddúr ham gora fore, zeddúr sola fore, eddúr soli no faribó de yíanolla buliyóre Mog bagir torfóttu Rohingyare engilla zulum goriyóre engilla wafes Bangladecor modde engilla sofor gorai dedde yíano zana giyé. Ar engilla Indiyaye bol donor zoriya beca beci engilla hamla goredde Mog bagir torfóttun engilla farattú kessú maincé engilla Indiyattú manúic ókkol Mog bagi ókkol far goradde engilla kessú farattú báiyain de, añárar Rohingya báiyain de, añárar ITV News or modde hóbor zanai de yó asé. Ar engilla beca beci ehón Indiyattú zin niki Mog ókkol engilla Arkanor bútore golibálla buliyóre engilla lorai goribálla buli itarar torfóttun beca beci yíanore kucíc gorer. Ar zoldittú zoldi engilla Bangladecor zin niki Bandorbonor do ar Naikkensuri asé, inor modde yó kessú Mog ókkol beca beci engilla far gorar hóde engilla yó zana giyé. Beca beci engilla Rohingyare beca beci zulum goredde yíanolla buli Rohingyattu obar dec ói giyé goi. Ar ehón zidún niki engilla kessú manúic asé de, 1000 3000 manúic ókkol asé Bormar ekule. Ar ehón itara hána fina loiyóre, hána, beca beci racon bottor loiyóre, Romzan mac sále beca beci tarattú mal fottor mongonor zoriya tara tofolik fadde yíano farattún kessú maincé añárar ITV News or modde hóbor zanai de yó asé. Engilla beca beci engilla Mondur do doine ehón beca beci engilla Mondur uttore doine beca beci engilla Rohingyare ar kessú farar modde hátzon manúic asé de, hátgor manúic asé de, inor uore yó beca beci engilla kotole amot de yíano kessú bidecor engilla manúic ókkolore Arkanor bútottu báiyain de aros goijjé de zoldittú zoldi Arkanor bútore lorai engilla tiya goribálla bondo goribálla duniya agagura yíanore request goredde yíano zana giyé. Aró engilla beca beci engilla ARSA r dormiyanor modde beca beci engilla Mog bagir dormiyanor modde beca beci engilla lorai óiye. Ar engilla Mog bagi táke de ekkán gáñthi engilla ARSA r torfóttun beca beci mariyóre loi faijje de yíano zana giyé. Ar itarar torfóttun main bum ókkol, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol, át bum ókkol, zin niki main bum ókkol beca beci Mog bagir torfóttun ARSA ye kobza gorí faijje de yíanor modde beca beci ARSA r torfóttun engilla ekzonó cóhid no ó, ekzonó gali no ó de yíano ARSA r membar zone añárar ITV News or modde uggwá báiyor report mutabek zana giyé. Ar engilla Mog bagi kessú asé de itarare engilla 20, 30, 25 zonor uore foijjonto itarare mora lac faiyé buli hoiyóre yó engilla zana giyé. Ar engilla Mog bagir torfóttun itara gáñthi inore zettór modde ARSA r torfóttun beca beci hamla goijje de asé itara kessú Mog bagi ókkol itarar mal saman ókkol eriyóre engilla Mog bagi ze zeddúr fare eddúr zan basaibálla buliyóre yó itara dhoore engilla uore mikká aigiyé buli hoiyóre yó engilla ARSA r membar ekzone añárar ITV News or modde hóbor zanai de yó asé. Aró engilla beca beci kessú thaimor modde engilla zin niki ARSA ókkol asé, itará engilla Arkanor bútore góliyóre ham goríbolla buliyóre ARSA r torfóttun beca beci engilla kucíc gorédde yíano zana giyé. Aró engilla ARSA r torfóttun becá beci íngilla búsi no hári modiyó Id baade íngilla larái uggúa goríbar acá asé, dhoóñr uggúa becá beci operecon solibólla bóliyoré, ziyán niki íngilla Nemre asé, Nemre modé íngilla hámla goríbolla bóliyoré ARSA torfóttun toiyari lodde yíano zana giyé. Aró íngilla becá beci Mog bagi Ruáingar farar modé Ruáingare Bangladecót zingila duñra diyé íngilla Arkanor bútore ziín niki Mog ókkol asé de asé, iín íngilla Mog bagiré sára der, Mog bagiré háiddo ókkol íngilla foóñsai der. Ar itaráre yó honóttor modé ARSA torfóttun honódin maf nogoríbo bóli hoiyóre yó ARSA torfóttun íngilla Mogoré húciyari diyé de yíano zana giyé. Aró íngilla kissú Mohón toón elakar modé zedún niki Mog ókkol asé de asé, Hindú ókkol asé de, itará dhoor hálotor modé asé, kintu ehón ARSA torfóttun ettar íngilla pablike hoctho faibo de yíanolla, duk fadde yíanolla bóli itará pablikoré nolar de yíano zana giyé. ARSA hoóde íba mujahid de yíanolla bóli itará pablikoré honódin laitto nosá, kintu kiyólla laitto nosá de hoilé pablik hoóde íba sábabik duniyar modé sole de uggúa pablik. Pablik tákile duniyar modé sórhar hoóde íba thiki fare, yíanolla bóliyoré ARSA torfóttu pablikoré honóttor modé itaráre laribólla nosá, kintu ehóno thaimor modé pablike ze Mog bagiré gínoré zai ehón zaga der, hána fina itaráre der, íinor bodola bodé Ruáingare zingila pablikor uore zingila zulum goríyoré zingila oinno ekkán decór modé íngila rifuzi bana baiyé de asé, iínor bodolaré háma ARSA torfóttu íngila becá beci taráre yó operecon solaibólla bóli tarár torfóttun furafur íngila gorí zaibo bóli wada nama ekkán diyé diyé asé. Aró íngila Mog bagiré íngila becá beci húciyari diyé de, tuáñra zodi íngila oinno decóttu aiccó de Mog iín zodi tuáñra nozor goiddé ói tákile yó íngila furafur tuáñrare añáráre sokto larái óibo de íbar modé tuáñrare honó hálotor modé yó maf nogoríyum bóli hoiyóre yó ARSA membar ekzone Mog bagir uggúa hotá hoibar ezazot asé de íbaré íngila húciyari diyé de iíntun uggúa báiyor riport mutabek zana giyé. Aró íngila becá beci Mog bagi íngila becá beci Ruáingare zai zulum gorér, ehón Mundur elakar modé bordaror modé manúic hodún aníyoré Mog bagir torfóttu ekzonor fissé 15 lak, 15 lak thiañ ókkol íngila matá gona thiañ ókkol lodde íntun zana giyé. Aró íngila becá beci íngila kissú Ruáingar hál háliyótoré becá beci ehón Arkanor bútore militari dormiyanor modé aró bar íngila itaráre larái goríbolla bóliyoré Mog bagi loi íngila militari loi larái goríbolla bóliyoré dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol, dhoóñr dhoóñr jet plane ókkol íngila Poktur modé, Cóktor modé becá beci aner hoódde íngila uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé. Ar íngila ziyán niki Aittofar IDP kemp asé, yíanor modé yó íngila farar modé ziín niki íngila rifuzi kemp bainné de asé, iínor modé manúic ókkoloré neeli zaibólla bóliyoré IDP kempottú Mog bagiye itaráre húciyari diyé de yíano zana giyé. Ar ítararé hána fina loiyóre, ítara gór duar bana loiyóre, ítara táka loiyóre, ítara solafira loiyóre yó beca beci dabai cúk gorí nofaré. Ar éngila hána fina zeddúr faforé eddúr nofadde yíanolla bóliyoré yó taráttu ehón beca beci muckil óigiyoi de yíanolla bóliyoré éngila UNHCR or hañsé dorhás gorédde yíano zana giyé. Kiyólla hoilé edún manúic zodi éngila hána fina loi duk fadde óile, racon bottor loi duk fadde óile gile, ar éngila ziín niki dabai cúk loi duk fadde óile gile, ítara háibo ki, ítara loibo ki, ítara ki goríbo? Yíanolla bóliyoré UN ore éngila zoldittú zoldi háiddo ókkol, dabai cúk foóñsaibolla bóliyoré IDP kemor uggúa zimmadare añárar RRI TV News or modé hóbor zanaiyé de yó asé. Ar éngila Bangladecór modé hókumote ehón beca beci éngila Ruáingare átot loiyóre éngila Ruáingar mosala yíanoré hál goríbolla bóli zoldittú zoldi éngila kemor bútore zedún niki dol asé de asé, iínoré éngila miting uggúa goríyoré éngila ziyán niki Id baade éngila hátiyar dóijje de, Ruáingar bútottu hátiyar dóijje de farti ókkol, membor ókkol asé de asé, iínoré éngila Bangladecór hókumotor fottún dawot diyóre éngila ítararé ettefak milai dibolla bóli, Arkanor bútore gólaibolla bóliyoré Bangladecór hókumotor fottún aziya ekkán elannama diyé de uggúa, zibá niki Hásan Muhámmad Abdul Kán bóli hoiyóre asé de íbaye, uggúa báiyoré éngila íbar midiyar modé intarviu diyé de éntun íbar Twitter account or modé upload goijjé de éntun zana giyé. Ar éngila Bangladecór hókumote yó ehón añára Ruáingare furafur saport goré de yíanolla bóliyoré Indiyar torfottún éngila Bangladecór hókumotoré noiya enzam ekkán dedde yíano zana giyé. Ar éngila furafur Bangladecór hókumote Ruáingare éngila furafur modot gorí zar, ar éngila ítararé zasé sáaijjo gorí zar de yíanolla bóliyoré añárar torfottú honóttor modé kobul nogoijjúm, honóttor modé maf nogoijjúm bóli hoiyóre Bangladecór yó añára furafur éngila zeddúr gorá foré eddúr añára yó goríyum bóli hoiyóre Indiyar ziín niki Mog ókkol asé, Ítara furafur Mog bagi ókkolóre íngila Bangladecóre íngila hámla goríbolla bóliyoré Bangladecór hókumotoré íngila dómki ógara dedde yíano zanai giyé. Aró íngila becá-becí íngila Ruáingaye ze zeddúr fare eddúr íngila tuáñra yó hímmotoré baniyoré íngila ze zeddúr fare eddúr Bangladecór fablik loi íngila hókumot loi miliyóre Bangladecór ain mani, sórkaror ain mani íngila becá-becí sola foribó Ruáingar bútottún. Ar íngila ítara sórkare ze zingila hoór íngila zodi onorá no manódde ói tákile ítarar uore becá-becí noiya ekkán dhoóñr enzam bonibó buli hoiyóre muúmikká Bangladecór hókumotor torfóttún báfa sinta gorédde yíano zanai giyé. Aró íngila kemor bútottu kessú báiyainde íngila zibá néki Dhakthor Yunus tará aiccé, zibá néki Antonio Guterres zibá aiccé, ibále íngila mocuwara diyé dé hongilna no hoilé, añára nizor decór modé wafes fíri saité sai, añára zodi íngila nizor hók loiyóre, nizor lain loiyóre wafes Arkanor bútore gólibolla buli añáráttu mone hoór, añáráttu eçé tákibolla ek sekend mone no hoór, añára nizor hók loi, nizor lain loiyóre, nizor wotónor modé wafes zaibolla buliyóre añára yían zasé onorár hañsé rikuwes gorír buli hoiyóre yó íngila uggúa moloi sáb membore kemor uggúa zimmadare íngila ítarare intarviu diyé dé íntun zanai giyé. Aró íngila becá-becí ítarar torfóttu yíanoré kiliyar goijjé dé íbaye becá-becí ítara yían hoónor zoriya ubar torfóttun íngila zeçé zeçé hoó foré éçe íngila furafuri íngila íbar torfóttun kucíc gorát zaibó. Ar íngila íbaye ze zeddúrot hoó foré eddúror modé íbaye hámaha Ruáingar mosala yíanoré íngila hál goríbolla buliyóre yó becá-becí íbaye kucíc gorí zaibó buli íngila Bangladecór toitta Prime Minister Dhakthor Yunusoré wadanama ó diyé diyó zanai giyé. Aró íngila becá-becí ziyán néki Pakistanor íngila Afganistanor zibá néki íngila Kanadar Prime Minister ar íngila becá-becí tará dormiyanor modé Ruáingar hál-háliyotoré íngila becá-becí hána fina ar racon bottor íngila baráibolla buliyóre repatriation gorí faribólla buli Arkanor modé wafes fíri zaibolla buli Bormar hókumotoré saf dibolla buliyóre ítarar torfóttu Argentina court ICJ modé íngila furafur íngila sáza di zaibolla buliyóre yó tarár torfóttun íngila becá-becí kucíc gorí zaibó buli íngila Bangladecór hókumotoré wadanama diyé diyó asé. Aró íngila zibá néki íngila RRCD bol, zibá néki Ariful Khan asé, Ariful Islam íbaye íngila Ruáingar mosalaré zoldittú zoldi íngila becá-becí íngila kamiyab óiba, nizor hók loi nizor rait loi Arkanor bútore íngila Bangladecór hókumot uddúa miliyóre íngila nizor decór modé tará gór duar, tará Id kurbanoré íngila Arkanor bútore gorí fare dé íngila súrot loiyóre íngila wafes Bangladecór hókumotor torfóttu dibolla buliyóre tarár torfóttun becá-becí kucíc gorédde yíano zanai giyé. Aró íngila becá-becí Prime Minister zibá néki Kanadar Prime Minister asé, íbar torfóttun íngila Bangladec loiyóre miliyóre furafur ham gorí zaibó buli íngila tará wadanama ekkán diyé diyó Bangladecór hókumotoré yó ítara Twitter account or modé leikké dé íntun zanai giyé. Aró íngila becá-becí kiyólla Ruáingar koum ín hál-háliyotoré becá-becí lamba duré fori giyé dé yíanolla buli kemor modé manúic ókkol íngila kúm hórafi íngila gurúp íngila no báiyaindóre sabsidi no diyóre nizor monca mozin íngila soli faribólla buliyóre íngila zibá néki Pakistanor uggúa Prime Minister íngila íbaré aziya íngila Dhakthor Yunusor hañsé dorhás goijjé dé, ar íngila Ruáingaré freedom diya zouk, ar íngila ítararé solasol ham diya zouk, ar ítara ze zingila gorí fare íngila háibolla buliyóre ítararé cúzuk gorí diya zouk. Eén hoiyóre zasé íbar torfóttun hókumotor hañsé íngila information diyé dé íntun zanai giyé. Ar íngila Bangladecór UN or uggúa WFP r hotá hoibar zasé dé íbar torfóttun íngila Ruáingar kemor bútore íngila becá-becí biyaram wagera bari giyé goi, racon bottor homanor zoriya Ruáinga ókkol becá-becí sintar modé fori giyé goi. Ar íngila yíanolla buli kissú maincé añárar midiyar modé hóbor zanadde íngila dorhás gorédde yíano zanai giyé. Aró íngila kissú íngila ziín néki Mog bagir zibá néki boro ókkol asé, ítara becá-becí trading ókkol dedde yíano. Ar íngila Arkanor bútore Mogor fous ókkol gólaibolla buli furafur kucíc gorédde yíano zanai giyé. Ar íngila becá-becí Arkanor bútore ziín néki íngila Ruáingar bagan ókkol asé, ítara mura hañsa loiyóre becá-becí íngila hátiyar ókkol banadde, ar íngila bum ókkol banadde yíano Arkanor bútottu uggúa báiye añárar hañsé